bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djabierna prome di december, ami ta Angie Dirks. Nos kier a anuncia cu debi na un fayo tecnico e sorteo di loto pa deporte lo sigui cu e sorteo live pa ocho ora y cincuenta exacto. Pues, keda pendiente pa esey. Y asina tambe nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Aruba tabata pais anfitrion p'e conferencia di Caribbean Financial Action Task Force caminda e tema principal tabata labamento di placa y kico paisnan por haci en comun pa sigura integridad di e sistema economico, financiero y seguridad mundial. Ademas, Minister di Naturalesa ta firma un MOU cu Xavier University pa asina hunto colabora y comparti conocimiento riba e areanan di agricultura, cuido di animal y cuido veterinario. Tambe, Henna Expo ta habri oportunidadnan nobo p'e studiante Arubiano cu kier sigui su estudionan avansa na Merca como tambe na Canada. Ademas, momento historico pa Aruba den deporte internacional na momento cu landador Arubiano Michiel Schreuders ta logra clasifica cu un tempo A p'e Weganan Olimpico Paris 2024. Y den internacional, Conseho Supremo Electoral na El Salvador a otorga presidente Nayib Bukele un permiso di ausencia pa seis luna pa asina su persona prepara pa e eleccionnan nobo. Nos ta cuminsa mesora cu nos prome informe. Recientemente Aruba tabata e pais anfitrion pa loke ta e conferencia importante, esaki den cuadro di e lucha contra labamento di placa, Caribbean Financial Action Task Force. Prome Minister Evelyn Wever-Croes hunto cu su Excelencia Gobernador di Aruba Alfonso Boekhoudt, Minister di Finansa Xiomara Maduro y tambe Presidente di Parlamento Edgar Vrolijk tabata presente na e conferencia aki na unda a trata e topico di labamento di placa, cu ta un gran importancia pa e comunidad global. Aki na Aruba ta tumando lugar reunionnan hopi importante den cuadro di e lucha contra labamento di placa. E conferencia di Caribbean Financial Action Task Force di henter Caribe ta tumando lugar na Aruba y na fin di e siman aki e director di nos departamento cu ta encarga cu labamento di placa, FIU, señor Angelo Breyten, lo wordo nombra como presidente di e Caribbean Financial Action Task Force aki, e CFATF. E ta un orguyo hopi grandi pa Aruba, na prome lugar pa por ricibi tanto hende cu ta participa di tur e areanan di Caribe, tambe pa ricibi e dignatarionan asina importante, mustrando asina cu den e lucha contra labamento di placa nos no ta para nos so. Mi e ta mustra tambe cu ta ora bo traha hunto bo ta logra cosnan grandi. Aruba a cabi pasa door di evaluacion sumamente positivo di CFATF. Aruba ta e pais awor aki na number dos di locual cu ta e e paisnan den Caribe cu a pasa evaluacion den gran forma y esaki ta algo cu nos tin hopi orguyo di dje y naturalmente pa corona esaki cu e conferencia akinan tambe ta algo hopi importante. Nos compromiso pa combati lavamento di placa ta continua pasobra ta asina so bo ta crea un mundo mas sigur y un pais mas sigur. Gobierno di Aruba, representa pa Minister di Transporte, Integridad, Naturalesa y Asunto di Adulto Mayor Ursell Arends, a firma un Memorandum of Understanding cu Xavier University School of Veterinary Medicine Aruba, cu e meta pa colabora pa asina fortalece e esfuerso den agricultura, cuido di animal y cuido veterinario a base di un intercambio di conocemento. Gobierno di Aruba a firma un MOU cu Xavier University School of Medicine pa asina cu nos por colabora pa loke ta trata e parti di veterinario, mirando cu nan a cuminsa cu un faculty awor aki nan pa veterinario y cu e MOU aki nan, Gobierno di Aruba y Xavier University ta commit nos mes pa traha hunto pa e proximo 5 aña pa asina cu nan haya sosten y colabora cu otro pa loke ta trata sector primario, pero tambe pa trata pa loke ta trata e bienestar di nos animalnan. Nos tur sa di situacion cu nos tin di tanto cacho y pushi riba caya y di esaki tambe di forma aki a traves di MOU aki, Gobierno di Aruba y Xavier University tambe ta colabora cu otro pa wak con nos ta bay atende cu e bienestar di animal. Awor cu nan Gobierno di Aruba ta bezig pa loke ta trata e GAP, Good Agriculture Practice, y Xavier University, mirando cu nan ta trahando un campus completamente nobo y tambe tin un laboratorio tambe, un state of the art laboratorio na Aruba. Tambe ta bay yuda nos pa asina garantisa e calidad di producto y nos certifica e calidad di producto cu ta wordo crea aki tambe na Aruba. Dus mi ta sumamente contento di por a logra esaki y esaki ta un paso mas pa asina nos sigui engrandece sector primario den su totalidad aki na Aruba. We are going to partner, that's what the MOU is signed today, and this is going to lead us to help to provide services which the island needs, especially in the veterinary sciences and the veterinary training, providing the animal care, abused on also the large and the small animals, and to prevent any disease or anything coming going forward. And we want to make sure Xavier has a qualified staff on our payroll who will help to provide all the support to the Aruba government as well as the citizens of Aruba. Awe den ora di atardi, IMSAN conhuntamente cu e sindicato ABV a firma un CAO nobo. Nos di Telenoticia tabata presente na e firmamento aki y director di IMSAN, Joel Reinhardt, y presidente di sindicato ABV, ta elabora ariba e firmamento aki. Durante aproximadamente un aña caba, nos ta sinta na mesa hunto cu e directiva di ABV y un representante trahando na IMSA y e team di IMSA, nos ta mirando con nos por yega na otro pa duna un miho calidad di contrato na tur nos empleadonan. Y mi ta hopi orguyoso cu a logra. Pa e proximo aña nan situacion ta hopi miho y nos ta spera cu tur cos sigui asina, riba caminda aki, pa hasta yega mas miho ainda. Pero loke nos ta yega awe, nos ta hopi orguyoso riba dje caba. Nos ta satisfecho cu awe nos por a firma un CAO, cu a bay den un ambiente hopi ameno, dus cu respet na mesa y na unda cu partidonan por yega na otro y awe cu honor mi tin cu bisa den nomber di ABV como voorzitter y CAO commissie y mi directiva cu awe nos a firma un bon CAO pa tur empleadonan y miembronan laborando na IMSA, unda cu nan a haya indexering door di inflacion, bonusnan a wordo mehora y tambe un sign bonus eenmalig di 150 nan lo ricibi den payroll di december. E website cu e Ministerio di Integridad a presenta, esta publico.aw, tin diferente documento cu ta accesibel pa e comunidad di Aruba. Carlos Gaimo a pone atencion riba un proposicion pa entrega pa asina e comunidad por haya tambe ariba e website, esta e pregunta di miembro di parlamento. Señor Gaimo ta sigui elabora y na mes momento, Minister Arends ta invita pueblo henter pa subi e website y asina mira e informacion cu tin actualmente disponibel. Manera nos parlamentarionan pa hasi pregunta na minister y ministernan tin deber di contesta e preguntanan aki. Ley no ta defini un periodo di con lihe e mester wordo contesta. Ministerraad a bay di acuerdo cu dos punto cu ta pa contesta e preguntanan aki den di 3 siman y si esey no ta posibel pa informa parlamento pakico no ta posibel y pa ki tempo si nan por spera di ricibi contestanan. Y tambe sa pasa cu un parlamentario ta dirigi preguntanan na un minister cu no ta encarga cu e asunto ey. Y awor esta regla pa structura cu den casonan ey, e minister cu ta ricibi pregunta riba algo cu eigenlijk no ta trata su ministerio, ta leid door e pregunta na e minister cu si ta encarga cu e ministerio, cu e asunto, anto ta informa parlamento cu el a haci esaki, anto asina por sigui tene cuenta cu e timing y pa e parlamentario por yega na su contestacion. Bo por subi publico.aw y haya documento aki tambe y lesa exactamente kico minister a bay di acuerdo cu ne. Dus nos lo keda en espera tambe di preguntanan di prensa y en espera di feedback di pueblo pa nos por sigui desaroya publico.aw. E website aki ta accesibel pa henter comunidad, pero nos kier scucha di bo, nos kier scucha di abo como ciudadano con nos por sigui desaroya esaki. Nos pesey ta un yamada na comunidad di Aruba pa haci uso di formulario di contacto via publico.aw pa asina brinda nos sugerencia, brinda nos comentarionan, pa asina e team cu ta trahando tras di e website aki por sigui expande, sigui elabora pa asina di un forma activo, ta transparente cu e comunidad di Aruba y di awor caba nos ta gradici e comunidad di Aruba pa nan feedback y nan sugerencia y bo por ta sigur. Cu como di Gobierno di Aruba, como Minister di Integridad, nos lo sigui traha pa ta brinda oportunidad na e comunidad pa ta activamente participa den loke Gobierno di Aruba ta haci y mi ta kere esaki ta e prome stap pa brinda e Gobernidad di Aruba, pa brinda e comunidad di Aruba transparencia activo. Di e forma aki tur ciudadano por ta bon informa kico Gobierno di Aruba ta haciendo y kico ta e pasonan cu nos ta tumando. Hopi studiante di scol avansa na Aruba a haya oportunidad awe pa bishita e Higher Education North America Expo na Hyatt Place. Nuebe universidad y college di Merca y tambe Canada a participa na Expo. Esaki caminda cu studiantenan a haya tur informacion di estudionan cu ta ofrece, como tambe kico tur ta e rekisitonan cu mester pa por biba como un studiante na e pais menciona. Aldrich Verleman cu e detayenan. Hopi studiante hunto cu nan mayornan a tuma e oportunidad awe pa bishita e Higher Education North America, esta e HENA Expo. Asina ampliando e opcionnan cu studiantenan tin pa sigui estudionan avansa na Merca como tambe na Canada. Nos a haya cooperacion di EduCampus, nos a ricibi cooperacion di Colegio Nigel Matthew, Colegio Arubano, nos ta hopi studiante y mayornan cu a yega awe mainta, maske cu ta durante ora di scol, pero a duna e ora e espacio pa nan por a bin bishita y haya informacion tocante di institutonan cu tin na Canada y Merca. Nos tarea ta pa crea plataforma, crea oportunidad cu ta accesibel y ta affordable pa studiante por scoge kisas di sigui su estudio, sea na Canada of na Merca. Minister di Enseñansa Endy Croes ta indica cu den añanan por a nota cu interes di studiantenan pa sigui un estudio avansa na Merca of Canada a baha y esaki tin di haber mas tanto cu e costo di estudio cu ta halto. Pero Ministerio di Enseñansa tabatin un tarea pa bishita diferente universidad tanto na Merca como na Canada pa asina por yega na un acuerdo pa un rebaho di costo di estudio cu en berdad a hisa interes di studiantenan na Aruba un biaha mas pa scoge pa sigui un estudio avansa na dos paisnan aki. Nos mes durante aña a biaha pa cera poco MOU pa studiantenan por haya un prijs mas atractivo, nan tin un in-state tuition en bes di un international tuition. Esaki ta haci cu Aruba Lening e ora ta yega pa of ta alcansa pa por scoge dado caso cu tin gana di bay studia na Merca. Merca su programa ta diferente cu Hulanda. Nos sa cu Hulanda tin alrededor di 300 studiante ta bay pa aña, parti americano alrededor di 60 y aki nan nos kier 13 crea e oportunidad pa studiantenan tin mas opcion y primordialmente tambe si bo ta un atleta y studiante, e programa na Merca ta hopi bon prepara pa e parti aki. E sistema americano tambe ta diferente, algo cu ta haci desatractivo un tempo ta e prijs hopi caro di educacion na Canada y Merca y pesey nos ta creciendo awor aki diferente college, universidad, algun di nan ya caba nos tin contrato firma cu nan, otronan mas cu claro no, y pa otro aña nos kier esaki lo engrandece mucho mas. Dos di e scolnan cu a participa na HENA Expo a duna un bista di curriculum di e scolnan cu nan ta representa. Specifically with Embry-Riddle, we specialize in aerospace engineering or pilot flight training with aviation. So students can come to us to learn how to fly a plane, to fix planes, to design planes, and so that is something that a lot of students that are interested in doing can come learn about. The students are coming to me with such great questions. They're asking about scholarship, campus life, the opportunities of studying, about the application process, and I'm happy to help answer them. We have students from over 100 different countries at Valencia, and we are in fifth in the nation for hosting international students at a community college. So we have students from all over the world. The majority of our students come from South America and the Caribbean. At Valencia, you can study anything from hospitality, business, engineering, computer science, architecture, and then you can transfer to a direct transfer to a university after your first 2 years of studies. After you do your Associate of Arts degree, you can work for one year to do an OPT program. We have scholarship for first time in college international students at Valencia, and also Valencia College and Aruba signed an MOU for friendship agreement and collaboration, and we're also working on providing Aruban students scholarship as well. So we're working on that agreement as well. E Hena Expo tabata e plataforma perfecto pa asina studiantenan por a haya informacion di tur rekisitonan cu mester pa continua cu estudio avansa na Merca of na Canada. Nan ta busca di e admissions, es kico ta e rekisitonan cu mester pa drenta den un instituto Mericano of Canades. Ademas tabata tin señor Anthony Brosnan, Brosnan cu a duna informacion di e proceso pa aplica pa un visa. Esei tabata uno un bon bishita. Tabata tin e atletanan cu a papia cu ta bayendo den 2024 y 2025. Nan a duna nan experiencia con nan ta yegando pa ta un student athlete na Merca. Mi a haña experiencia awe hopi informativo. Mi a haña sa con mas stapsnan pa bay richting di un scholarship. A haña hopi informacion di di e parti di deporte. Awo ya mi sa ongeveer ki tempo mi mester approach scolnan, ki tempo con mi mester approach nan. E expo di awe ta ta echt hopi educativo anto honestamente mi ta sinti mas preparado aki pa mas motiva tambe pa tocante scol pa cua scol mi ke bay of Kiko mi tin ku ora hasi pa mi bai e skol neinana? Mas ku 350 studiante a bishitá e Hena Expo awe i awor ta mihor prepará pa tuma e desishon importante pa nan futuro. Aldrich Warleman, Telenotisia. Televidente ora nos bolbe Otmar Oduber ta entrega keho na Ministerio Publico contra autoridadnan di Aruba. Tambe homber cu a wordo acusa di abusa di su yunan ta duna su banda di medaya. Nos ta bek mesora, keda ya mes. Como consumidor, nos ta desea producto y servicio di calidad halto, pa un prijs razonabel y husto. Como empresario, nos kier un oportunidad honesto riba mercado. Den e mundo di benta di pastechi, Buchi y Maria ta competi pa cliente. Inicialmente, Maria su pastechi ta costa tres florin, mientras esun di Buchi ta costa cinco florin. Clientenan ta prefera e pastechi di Maria pasobra e prijs ta mas abou. Pero, Buchi ta baha su prijs pa dos florin. Esaki lo conduci na un guera di prijs unda lo perde ganashi como resultado di e competencia. Pa evita e competencia cu otro, nan por scoge pa tuma accionnan ilegal. Den e caso aki, supervision di competencia ta bin aden pa trata cu cualkier accion ilegal cu por tuma lugar. Dor cu Buchi tin hopi aña ta haci negoshi, e tin un posicion dominante den mercado. Buchi por baha su prijs intencionalmente pa core cu e negoshi di Maria. Una bes cu e competencia ta elimina, e por hisa su prijs sin cu e tin competencia di otro comerciante. Ban bisa Buchi y Maria ta cera un acuerdo entre nan y ta bende nan pastechi pa dies florin cada un. Si nan ta e unico dos negoshi cu ta bende pastechi, E konsumidó no tin otro opshon mas ku paga e preis aki. Akuerdonan asina entre kompetensia ta ilegal. Suponé ku Maria i Buchi ta disidí di kombiná nan negoshi pa asina forma un solo kompania. Esaki ta permití nan pa hisa nan preis na nan kombeniensia. Pa prevení e abuso di posishon dominante, Supervishon di Kompetensia ta kontrolá konsentrashonnan. Dor di obligá kompanianan pa raportá un konsentrashon, promé ku esaki tuma lugá. E reglanan aki ta aplikabel pa tur kompania i sektor na Aruba, inkluyendo instansianan di gobièrnu i fundashonnan. Aruba Fair Trade Authority ta sigurá un kompetensia husto pa tur komersiante. E ta benefisiá e konsumidor ku preis mas abou, mas eskohensia i mihor kalidat. E ta krea un nivel di kompetensia igual pa tur negoshi, un klima di invershon faborabel i e ta ofresé un oportunidat pa kompanianan nobo, sin barera innesesario pa subi merkado. Na final, supervision di competencia ta un impulso pa innovacion y crecemento economico. Pa mas informacion, bishita afta.aw of tuma contacto cu nos via info at afta.aw. Ayera mainta, politico Otmar Oduber a yama un conferencia di prensa dilanti oficina di Ministerio Publico. Esaki debi cu su persona a entrega un keho y ta exigi Hof pa cuminsa cu un investigacion contra tres agente policial, un miembro di Landsrecherche y un miembro di RST. Señor Otmar Oduber ta elabora mas riba e keho cu su persona a entrega y kico mas ta exigi. Nos tur ta kòrda ku henter e dilema aki di Flamingo a kuminsá mas ku kuatro aña pasá i mas ku tres aña pasá riba e ocho prosèsverbalnan ku a wòrdu trahá dor di e personanan aki. Entre otro e kaso di Flamingo a haña oké di PG pa por a habri investigashon. No tabatin nada otro, tabata ocho prosèsverbal ku a wòrdu trahá e tempu ei dor di e funshonarionan aki pa kual e kaso di Flamingo a kuminsá. Awe nos a realisá i nos a haña sa i den korte el a wòrdu konfirmá i naturalmente ku e kaso Flamingo ku ni un di e ochonan aki, manera mi a bisa diferente biaha, ta e base mas pa loke ta trata e investigashon aki di e kaso di Flamingo. Tur a wòrdu barí for di mesa. No ta kuestion ku un parti di un di nan ta den dje ainda. 100% di tur ocho, tur e ocho prosèsverbalnan aki a wòrdu eliminá. I pa tal motibu ta un muestra bon kla pa nos komunidat i manera mi a bisa na korte djamars último, ta imposibel pa nos por tin un konfiansa den un sistema hudisial aki na Aruba i muy partikularmente Ministerio Públiko ku bo ta verwagt ku en todo kaso ta hasi nan trabou na un forma imparsial i husto, husto ta e palabra mas importante den e kaso aki, no pa ku Otmar pero pa ku kualke persona, siudadano, komersiante aki na Aruba. I ora bo mira ku henter un kaso a kuminsá ariba ocho akusashon di kual niun no a resta, nan mes ta rekonosé ku niun no a resta, anteori algu ta fundamentalmente robes. Resientemente e hòmber ku a wòrdu akusá di abusá su dos yunan a wòrdu deklará liber despues di seis luna será den kia. Hues a indiká den sala di korte dia 21 di novèmber ku fiskal no tin prueba konvinsente. Pa e motibu aki nos di Telenotisia a aserká señor Eric Gámez kende ta e persona ku Ministerio Públiko a kuminsá kaso penal di abusá di su dos yunan pa asina e por elaborá riba su banda di medaya kon e kaso a sosodé. E ta lo siguiente ku mi mama di mi yunan a akusá mi ku mi a viola mi yunan, hasi aktonan inmoral ku nan, penetrá nan, ku mi a hasi kosnan no normal ku mi yunan. Dos mucha. Dos mucha. Okay. Di ocho ku shete aña nan tin awor aki. Mucha muhé, mucha hòmber? Mucha hòmber. Mucha hòmber, oké. E tempunan aya i nan tabata tin sinku ku seis. Pa segun e mama tabata ta dos aña ku mi tabata hasi ku esei ku nan. I den un momento mi a hasi esei dia diesdos di mei nan a bin buska mi na kas, nan a hasi un inval. Nan a drenta bin buska mi, check ful e kas, wak si tin kosnan ilegal, nos no tin nada ilegal. E ora nan a bai ku mi pa interogashon. E prome dia nan a hon papia ku mi, e di dos dia mi a wak òf mi a skucha kiko e muchanan a papia. E ora ku e mama ku e tanta a bisa ku si ku ami tabata penetrá nan, ku ami tabata hasi kosnan inmoral ku nan, ku mi tabata pone nan wak porno i ora e mama tabata bai chines. Esei tabata pasa segun e mama ora e tabata bai chines. Ku e tabata keda mas o menos den binti minüt i den e binti minüt ei nan a mi tabata hasi esei ku nan. E hopi esei dus e ta algu ku nunka mi no a verwagt esei di e mama. Mas aki un rato plataforma Raiz ta saca e ganadornan di e grandioso rifa di partido. Tambe Sede Aruba ta preparando pa Bancaya Christmas Edition. Y televidente nos kier acorda bo cu e sorteo di Loto pa Deporte lo ta live pa ser exacto ocho ora y cincuenta. Keda pendiente pa esaki y tambe keda cu nos. Nos ta back mesora. biaha faltando color, laga nos proteha otro mas. Ban uni y trece color na Aruba e fin di aña aki. Unda sombra di desesperacion ta parece, nos actonan di bondad lo trece colornan vibrante den un situacion cu tin biaha ta sin color. Den soledad na Aruba. Laga nos comparti amor y alegria durante dianan di fiesta. Ban haci e temporada aki di 2024 berdaderamente bendiciona. Bon Pascu y Feliz Aña Nobo di parti di Aruba Bank. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, velorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. The best things in life are free. Asina ta? Uhum. Bo sa, for e dia ku m'a baha ku penshon, mi ta eksperensiá e momentonan presioso den mi bida mas konsientemente. Miéntras tanto, mi a akumulá un bahul di tesoro ku rekuerdo sin igual. E dia djawe mi ta gosa e amor inkondishonal di mi nietonan. Hunto nos ta keiru den mi outo klásiko i sa fli manera ántes. Un bunita kombinashon di ayera i awe. Dor di a invertí den mañan, awe mi ta gosa di felisidat. Ta bon mi tin un partner pa bida. APFA, Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. Televidente danki pa keda ku nos. Plataforma Raiz a saka e ganador di nan rifa awe ku ta un outo eléktriko, mas un weekend stay i tambe shen mil florin 1000 florin di kompras na Superfood. Siguientemente e numbernan ganador. Awe Raiz tin e honor di saka e premio, ku ta un outo i tambe dos premio, un premio di un weekend stay i tambe un cadeaubon di supermerkado. Nos tin presensia di notaris, nos tin presensia di kuerpo polisial i awor kinana nos por kuminsá ku e sorteo i nos ta deseá suerte na tur persona ku a kontribuí na Raiz pa e fundraising aki i nos ta gradisí tur hende ku por a kontribuí tambe i suerte. Esaki ta e outo. Mi ta revelá e number di ticket, nada di e nomber, ta sero dos tres cuatro sero. Sero dos tres cuatro sero. Esei ta e weekend stay na La Quinta. E number ta sero cuatro sero un tres. Sero cuatro sero un tres. Esei ta leuk. Ta un persona priva. E ultimo, meneer Van Schelen? Ta e cadeaubon di Superfood pa haci compras pa 1000 florin pa dianan di fiesta. Masha danki. E number di ticket ta 0 0 3 7 7. 0 0 3 7 7. E persona ei por haci compras pa 1000 florin na Superfood. E organisacion tambe tuma contacto cu e ganadornan pa nan busca nan premio na tempo, pasobra tin un temporada limita pa claim bo premio. Ja. No, nos kier gradici tur esunnan cu a contribui na e rifa di Raiz, sigur tur esunnan cu a cumpra, y mi kier felicita tambe den nomber di Plataforma Raiz e ganadornan cu e premionan aki por, nan por haci bon uso di nan y sigur un biaha mas un miyon di danki pa boso contribucion y di e forma aki tambe nos ta kere cu e Plataforma Raiz ta contribui tambe cu comunidad y comunidad ta sostene rifa aki y cu e auto. auto por e por sirbi e feliz ganador grandemente, mirando manera cu nos a bisa bo ta haya un auto, bo ta gana un auto electrico cu bo ta bay paga entre nobenta pa shen florin pa coriente pa luna y bo ta scapa alrededor di paga gasolin di 350 te cu 400 florin pa luna. Dus e auto ta sirbi su proposito y sigur e ta yuda nos tambe pa tin un Aruba mas sostenibel. Nos kier a gradeci tur tur hende y djawoki caba di nos parti december a habri. Feliz dianan di fiesta y sigui contribui cu nos ora nos bin cu nos otro proyectonan cu nos tin na caminda y n'e feliz ganadornan un pabien, enjoy it y mi sa di hopi di nan di curason danki. Danki den nomber di Plataforma Raiz. Pues e number ganador un biaha mas ta 02340, ganador di auto electrico, 04013 cu ta ganador di e Mil Florina Superfood, 00377 cu ta un weekend stay. Plataforma Raiz lo tuma contacto cu e ganadornan. Y durante un conferencia di prensa di director di Sede Aruba conhuntamente cu partners a anuncia cu dia 10 di december lo ta tumando lugar den e bario di Piedra Plat e proyecto Bancaya Christmas Edition. Algun tempo atras e proyecto Bancaya a tuma lugar den e bario di Noord y esaki tabata un gran acogida caminda famia por a pasa un rato y disfruta di diferente actividad. Director Daniel Tecklenborg di Sede Aruba ta elabora mas ariba e evento aki. Nos ta bin aki huntu ku nos partner Ibisa den kuadro di e programa Barionan Úniko pa anunsiá e siguiente edishon di Ban Kaya. Ban Kaya, mi ta kere pueblo ta a ripará òf ta na altura, nos a hasi un edishon di Ban Kaya den bario di Nort. E idea di Ban Kaya ta pa trese organisashonnan di bario Huntu nos ta sera kaminda, nos ta krea espasio públiko na unda famianan por bin huntu, hóbennan, muchanan, adulto mayor, anto por praktiká diferente aktividat, entre otro deporte riba kaminda, pero tambe aktividatnan kultural, deportivo i tambe rekreashonal. Na Nort nos a hasi esaki na sèptèmber. E aktividat aki a haya un akohida di mas ku 1500 Hende, na unda echt organisacionnan di Noord y hendenan di Noord a bin hunto. So ta ta un bunita experiencia y a base di esaki nos a dicidi cu nos ta bay continua cu e programa Bancaya. Awor aki nos ta bay haciele pues dia dies di december den bario di Piedra Plat, e Christmas Edition. Nos kier trece e sentimento di Pasco riba caminda. Pero claro tambe nos ta keda cu e programa deportivo, e programa social cultural. Nos a acerca hopi organisacion di Paradera Piedra Plat. Esai tambe ta un momento na unda ya, hendenan por conoce otro, hende, famia, bisiñanan, pero tambe organisacionnan por conecta cu otro, anto despues por traha planesnan pa futuro. Nos ta kere den e sociale cohesion den e bario e mester wordo fortifica. Y e ta un evento hopi nice, dus e ta dia 10 di september di 4 or pa 8 or. Full e kayakinan ta bay ta cera. E aki un rato den deporte, momento historico pa Mikel Schreuders na e US Open na North Carolina. Y den internacional, asina cu e paro na e guera a caba entre Hamas y Israel, e bombardeonan a bolbe cuminsa na e dos paisnan en cuestion. Tur esaki y mas na caminda keda cu nos. ¿Qué pasa? Let's tag the island next. Awo. Mm, sei te pavo. Mira aquí. This one. Hi. This one is for Sint Maarten. Kla pa gana. Holo, m'a gana. Eh, gana ta gana. Fun, domino, now you know, let's go. Scratch, spin. Mata di tur tipo pa paden y pafó pa alegra bo cas, negoshi y area di trabou. Na bo lugar di mata na San Nicolas, Ultimate Landscaping den Nijhofstraat 12. Tur loke bo ta buscando pa bo hardin, entre otro potchi, vitamina, hasta e miho guia pa bo mata bo flor y bo palo di fruta, na ordo nos tine pa bo. Pasa lihe cu henter e famia y probecha di e miho prijs ariba mercado local. No tin otro! Aki nos tin mucho mas di loke bo ta kere. Nijhofstraat 12, San Nicolas, e location di Ultimate Landscaping. Mikel Schreuders ta logra marca historia pa Aruba na e US Open cu ta tumando lugar na North Carolina. E atleta di natacion Schreuders ta logra pasa mainta pa e final cu despues anochi competi entre e mihornan. Na final di e 50 meter freestyle e atleta Arubiano a logra pone un tempo di 21.96 cu ta posicione na e tercer lugar pero Tambe na mes momento ta logra obtene su lugar pa e Weganan Olimpico na Paris 2024 cu un tempo A. Michael Schreuders ta elabora mas di su logro. Bon nochi tur hende. Mi kier bisa ku mi a kaba di klasifiká pa e Weganan Olímpiko di Paris 2024. Mi a logra di hasi un A-tijd, lokual ku ta nifiká automatic qualification. Mi tambe a mi kier bisa ku mi a yega di tres den e segunda freestyle kinan na Merka ku ta US Open Nationals. Ku ta algu hopi orguyoso ku mi ta di dje. Anto mi ker bisa un palabra danki na COA, AF, mi famia, tur e support di Aruba eigenlijk. Sin boso mi no lo por hasi esaki. I tambe un mensahe pa tur e muchanan chikito ku ta den un deporte. Ya, mi a logra di klasifiká òf tin varios atleta kaba ku a logra di klasifiká. Keda keda ku bo sport bezig, boso tambe por logra boso deseanan, anto hopi éxitos. Y den nos segmento internacional, Asamblea General di El Salvador a otorga presidente Nayib Bukele un licencia di seis luna pa por ausenta su mes di e cargo como presidente, pa asina por participa y cuminsa campaña pa e siguiente eleccionnan presidencial di El Salvador. Ademas, awe a caba e acuerdo entre Hamas y Israel di un paro na e guera, pero segun Israel Hamas a viola e acuerdo aki y esaki a pone cu tur dos a cuminsa ataca bek. Ademas, varios parti di Merca a cuminsa prepara pa e temporada di Pasco, den e caso aki un pueblo yama San Agustin, ubica den Florida ta conoci pa su festival di luznan. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. La Asamblea Legislativa le otorgó al presidente de la República, Nayib Bukele, y al vicepresidente Félix Ulloa una licencia para ausentarse de sus cargos por un plazo de seis meses, con el objetivo que ambos puedan competir en los comicios electorales del próximo año para buscar una reelección bajo la bandera de nuevas ideas. Los decretos establecen que desde este primero de diciembre de 2023 hasta el 31 de mayo de 2024, el mandatario y el vicemandatario no gozarán de sueldo y se suspende el ejercicio de las competencias o la función pública que exigen sus cargos. Sin embargo, ambos continuarán gozando con el servicio de seguridad, la disposición y el uso del batallón presidencial y todas aquellas prerrogativas propias que se encuentren orientadas a su protección física, como personal de transporte, seguridad y uso de residencias. Con 67 votos a favor y 12 en contra, los diputados aprobaron nombrar a la secretaria privada de la presidencia, Claudia Juana Rodríguez de Guevara, como la designada presidencial, mientras dure la licencia del mandatario Nayib Bukele para ausentarse de su cargo. Evidentemente la guerra ha continuado. Luego de siete días de una tregua que expiró en las horas tempranas de la mañana, cuando Israel acusó a Hamas de haber violado los términos de la tregua, eh, enviando cohetes, atacando a Israel. Pues hoy resumen los ataques de ambos lados. Eh, estuvimos cerca de la frontera donde pudimos observar el humo, donde pudimos observar vehículos militares israelí, el humo de, de esos ataques en, en Gaza. El día de hoy, según informa la, eh, el Ministerio de Salud de Gaza, un ente que es eh, liderado y corrido por Hamas, han muerto más de un centenar de personas, más de 100 personas. Eh, esto a pesar de que Israel, antes de iniciar o reiniciar los ataques y los operativos en Gaza, indicó que habían designado unas zonas para los civiles para los ciudadanos palestinos en Gaza, donde las personas estarían fuera de la línea de fuego. Esto bajo presión eh, de parte de los Estados Unidos, de parte del secretario de Estado de Estados Unidos, Anthony Blinken, quien estuvo aquí en Tel Aviv el día de ayer reuniéndose precisamente con el primer ministro Benjamin Netanyahu, con el presidente eh, de Israel y además también en Cisjordania con el, el liderazgo de eh, la autoridad palestina ahí con Mahmoud Abbas. Por el momento, lo que tenemos entendido es que Israel eh, repartió eh, papeles en Gaza indicándole a las personas y, demostrando unos mapas eh, donde se ilustran estas zonas seguras. Sin embargo, en, una, en un territorio donde hay 1.8 millones de desplazados internos, según las Naciones Unidas, es ciertamente un esfuerzo sumamente complicado continuar evacuando personas. Tenemos, hoy se dio a conocer también que los ataques se dieron en el área de Han Yunes, eso es en el sur de Gaza, y que las evacuaciones se dieron dirigiendo a la gente hacia, aún más al sur, hacia eh, Rafa, donde está el cruce y la frontera con Egipto. Hoy eh, también Hoy, hoy, tampoco se han, se han dado intercambios de rehenes, por supuesto, ya que la tregua está detenida y la guerra continúa, pero hasta el día de ayer eh, Hamás le entregó a Israel durante esta tregua aproximadamente eh, 100, 105 rehenes a cambio de unos 240 eh, prisioneros palestinos. La Corte Internacional de Justicia pidió a Venezuela y a Guyana abstenerse de llevar a cabo acciones que pudieran agravar el reclamo por el Esequibo, un territorio que ambos países consideran suyo. Sin embargo, la Corte dejará que Venezuela celebre este domingo un referendo justamente sobre esa zona, en el que le hará cinco preguntas a la sociedad. Entre ellas, le preguntará a los ciudadanos si están de acuerdo con que el Esequibo se anexe al mapa de Venezuela y se incluya como un estado adicional. Venezuela y Guyana mantienen esta controversia desde hace 180 años, pero la disputa se agravó en 2015 cuando la compañía ExxonMobil descubrió importantes reservas petroleras frente a las costas de Guyana, un área que Venezuela dice que también le pertenece. Hace un par de semanas, la Corte Internacional de Justicia escuchó los argumentos de ambas partes, mientras Guyana acusa a Venezuela de tener una actitud amenazante e intimidatoria por desplegar a militares venezolanos muy cerca de la zona reclamada. Venezuela señala a Guyana de otorgar, entregar concesiones de petróleo y de gas en zonas marítimas que forman parte del reclamo. Desde Caracas, Venezuela les informa Adriana Núñez, Rabascal de la Voz de América para Tele Aruba. Así llega la Navidad en San Agustín y este es apenas el comienzo. La conocida Noche de las Luces es la tradición más esperada de la temporada, en la que más de 3 millones de bombillas alumbran las que son consideradas como las semanas más alegres del año. Oh, hermoso, hermoso. Primera vez que me toca. Y vinimos únicamente a ver la apertura de la, del alumbrado. Y es que no queda ni un solo rincón a oscuras. Todas las calles y edificios de este pequeño pueblo se visten de luz por varias semanas. Un espectáculo que le ha otorgado a San Agustín el reconocimiento como una de las 10 exhibiciones navideñas más deslumbrantes del mundo, según National Geographic. La Noche de las Luces es una tradición que lleva 30 años y acostumbra a unir a todo un pueblo que celebra la herencia hispana permanentemente. Cada año, San Agustín recibe a más de 7 millones de visitantes, tanto habitantes de otras partes de Estados Unidos como extranjeros en busca de diversión y relax. Y ahora, en Navidad, se une el brillante encanto de un espectáculo que enciende la esperanza aún en tiempos de dificultad. Es el reporte. Soy José Perralete de La Voz de América, en Miami para Tele Aruba. Televidente esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Tele Aruba pasobra un djis magia di Pascu ta cuminsa na Canal 13 cu Xiomara y Ivo bibo for di You and Me Lingerie situa na Metro Mall. Pasa un feliz anochi, te otro bia.